jotono namsogo ani video kotalo asuk dini yagulo norok bai tini hai mala laikika asuk dini video khaimai ani toka kaisa chinogo nanorok thai toka te mama bo thai toka ke babon bagoi abon video bonong no phunungnai ma video nasini tongni phungka ham tini jotono no ke pungai nai ko moso bilati khagna hani nai tongo mui songnani bagoi ta mui songnai nai tongni ke ani video no paithak jora nai tongni jora karai tai hamjak ma tei nongni kuplung support nango ang asuk dini norok bai malai balokha malai ni muspan malai ni ani toka bon bagoi ke tini sini norok ani video regular nugi mana nang hai khakhayo ang khakhayo try khaini jesuk video Raiman sagrana nongni bagoi ke nai tongli an video no jora karai paithak jora ke moso khaga phaimase sinok ni sui aro nogoi pongo tongo tamni bagoi himale sutonyani damu sungjak kaisiro pioge ready hinai asegi pongo tongo aro no khagi sida post pongo sutonyani kinani berjani ke anuma tai alka sinok ni borong kase aro man kam juri kasiro ani gaskis ke ya soi sinok ni an sinok ni borno ke alkarong ke hey gun kis ke jau ami ke asu ke jaya ke omo ke mia horni video gandrai botei songra nai saina bai khaya ke botei ro boksa ja kinoro gandrai botei mosdeng ro sa comment bai sabai ke yang thorai kisa khakor bai kisa songno tongo asungo mia hani moi ke yang ke boksai akui moi tongka karna ni bagai nai tongka thokjak belenyo amo tangte si video voice khai jong ke saman mia horni bai moto mui to so gandrai to bai moto ke tini phungni video muko setai bai sobai kwdwkma hanai miya horo paito hemeni ke tabo setinyo serigi tongo yang alu taisa tai sobai kisa setai kisa nawai goroksa sini tini taklai borsoni puila setai goroksa nai tongo norok setai goroksa sabo ke taklai ni comment kai sabai di hangke tai setai kwdwkma to thokjak bai comment kai sabai khakhe thokjak jotono ang bo thokjak setai kwdwk belaino setai jabani bo kaham no dehni bagoi setai kudung sama kita kaham oke serigi tongo kang video khai tongmani nai tongni no so kari paithak jora tai ang kok bo sana ringa asuk bui hai kaham ke mukhang rok no bo asuk video rok khaini ni musunga laisi wabon bagoi ge ani video no songmani samani to nokmai phanong mano songmani besibak noknai ani ro ang ki yang bo beri jaya tamno phunungnai ba kono video sekari ke nokno je tongmani abon nokmani ani video bo kenoro sajari tongke hamjani tongke ani video like khai share khai to subscribe khai baidi ke godok rok munbai ako bai kari bai khetabu ke godok hoi tongo iya se video khai iya se godok nani ke paile amo abon bagoi tabke hawo se bera hoi nei video ma khaisi hoi ko kyango yakotri nei video khai to ke jara video khai nei borok to saiman na bese video khai jorte kosto tai addo stand bo kare ke ba stand to to sabo an ke stand kare abon bagai yak bani ma khayo ke yang ke godok bai tongkha ke nai tongni godok bai khangke hai nongno phone pinai ke yang godok bai ko an godok ni look bai kana ni bidi ko setai godok thokkapo amo bai ani login work size paikya age sai ko sai ne ke semrai thokka kono a or jagya ke no jotono no belai hambai ani video no paithak jornai tongma bagai amo bo jago narosini toke comment kai sabai di miya kisa khumulongo thangi berai phaimani firok phailaimani abono kisa tabuk sal buka hamangi toka hangke sal thanai tongman bagai hinai video kisa tisaina kha hambai jotono paithak jornai tongma bagai